DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12 impunto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngunyan na aldaw nin Huwebes, Hunyo 12, Independence Day 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal. 82 na kaso nin pagbalgar sa ganba na irehistro kan PNP Bicol. 40 blood units na kolektar kang BSN SNRL sa ginibong mobile blood donation kasuhapon. Peñaranda Park day pang pinal na aldaw nin turnover sigun kay Gobernador Glenda Ong Bongao. River Basin Flood Forecasting and Warning Center padagos ang pagmonitor kan mga salog sa Bicol Region. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes sinertipikaran na bako suhay sa konstitusyon ang VP Sara Duterte impeachment. Paguli kang articles of impeachment sa Kamara de Representantes planado sigun kay Senator Risa Hontiveros. Kongreso dai inaprubaran ang dugang na sweldo para sa mga minimum wage earners. PNP Chief General Torre nagreaka kan ikumpirmar o ikumparar ni DILG Secretary Remulla sa AYAM. Sa ibang nasyon, trade war kan Estados Unidos sa China plansado na sigun kay US President Donald Trump. Sa lado ng sports, EJ Obiena pang 5 pwesto sa natatapos pa sa ng FBK game. Mga tugang iyan po ang mga headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nagabot na sa 82 na kaso ang nairehistro nin mga pagbalgar sa ganban sa rehiyon Bicol basado sa impormasyon kan Police Regional Office of PRO 5 pon Enero 12 sagkod Hunyo 10 ngunya na taon. Sigun sa ahensya, nasa 92 naman iba-ibang klase nin badil asin pampasabog ang sa indang na kumpiskar sana sa 86 na personang naarestar. Nasa 234 armas naman ang kusang pigsuko, mantang 370 naman ang pigdeposito kasunod kan ganban. Sa ngunyan, padagos ang pig-implementar kan PNP Bicol nin mga checkpoints sa man iba-ibang lugar sa rehiyon, tangani masiguro na nagsusunod sa ley na ipigpapautob na ganban ang mga residentes asin mapugulan ang anuman na posibleng insidente nin karahasan o illegal na aktibidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nasa 40 blood units ang natipon kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSN SNRL, Albay Provincial Health Center as in Department of Health Bicol sa matrayumpong mobile blood donation activity kasuhapon sa LCC Event Hall, Legazpi City. Sigun kay DOH Bicol Medical Officer the 4th as in Regional Blood Program Coordinator, Dr. Gisela Joyce M. Claveron de la Rosa, ang aktibidad katakod kang iseselebrar ng World Blood Day sa Hunyo 14, 2025, alagad na amay na sinda na magkondusir ng blood donation drive na may temang Give Love, Give Hope, Together We Save Lives. Dagdag pa kang opisyal, mantinidong supisyente ang supply ng dugo sa rehiyon Bicol asin tinawanduon niya na alagad stable ang bilang ng dugo sa rehiyon, mas maray man giraray na pirming igwaning reserba, tanganing magamit lalo na kung may kalamidad, emerhensya asin iba pa.
Nangapudan man si De La Rosa sa publiko na kung kaya, aprobitsaran ang mga blood donation drive na pigkukondusir sa palibot, tanganing makakatabang sa dagdag na supisyenteng supply ng dugo, asin makatabang man na makadugtong ning buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinawan linaw ni Albay Governor Glenda Ong Bongao na nagkondusir sinda kan pinakaenot na aktibidad sa bagong Peñaranda Park katakod kan pag-celebrar kan aldaw nin independensya ngunya na aldaw. Day paman sa Giraray na ito-turn over ang parke sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sa entrevista kan DCGB News sa gobernadora, day pasinda makakataram o day paninda aram kuno arin ini maita-turn over sa gobyerno dahil padagos pa sa Giraray sagkod ngunyan ang pag-ayos nin mga aayuson pa sa parke. Dagdag pa ni Bongao bako sinda ang madesidir kung no arin ninda itatao sa gobyerno alagad pinag-aantisiparan mana sa masunod ng administrasyon ini maipapasa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Sitab. Basta C, Sitab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May nahihiling na patanid ning pagbaha sa nagkapirang mga salog sa probinsya ning Albay, ngunya na aldaw basado sa Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center o BRBFFWC Hydrological Forecast kasubagong alas 8:30 ning aga ngunya na aldaw. Sa anunsyo kang ahensya sa Albay na irehistro ang 1.5 na water level sa kalsada uwas na may daily rainfall na 50 asin sa Camarines Sur na rehistro man ang water level na 0.23 sa Umbao. Bula na may 1 daily rainfall. 0.80 water level sa Kamaigan na may 10 na daily rainfall as in 0.50 water level sa Sipokot na may 7 na daily rainfall. Sigun pa sa ehensya, mamamatean ang maulap na kalangitan as in kalat-kalat na uran as in dalugdog, pati na ang kikilat sa Rehiyon Bicol dara kang southwest monsoon. Nagkausanin magabat na trapiko ang nangyaring duwang insidente nin aksidente sa dalan sa Pulangi, Albay kasuhapon. Susog sa impormasyon, bandang alas 11 nin udto kana aksidente sa kahalabaan kan Purok 6, Barangay Balangibang, imbuelto ang dump truck na pasiring sa Naga kung saan binangga ini nin sarong closed van sa likod na porsyon kaini. Mientras na nagkaigwaman nin aksidente sa Barangay Kinali, kataning na barangay kana enot na may na aksidente. Imbuelto man ang dump truck na pasiring sa Legazpi asin binangga man nin sarong closed van sa likod na parte kaini. May naipit na persona sa aksidente kung saan nirespondihan initulos kan Pulangi Quick Response Team asin Special Rescue Force kan Bureau of Fire Protection Pulangi. Ang duwang nasabing aksidente nagresulta sa sobrang stranded na biyahe kan mga motorista na nagresulta sa halos day na maghiriruan ng mga behikulo paluwas asin palaog sa nasabing munisipyo. Blanco pa sa ngunya ng Legazpi City Police Station o CPS kung si Isay o kung Sisay ang suspect asin kung ano ang motibo kanang badilgadan kang sarong 33 anyos na lalaki asin lugadan na 34 anyos na kaibahan kaini sa Barangay Taisan, Legazpi City kang nakaaging aldaw. Segun kay Legazpi CPS Chief Investigator as in PIO, Executive Master Sergeant Carlos Panya, sa ginibong press conference kang ahensya, nadidipisilan sinda sa pagsusog kung si Isay ang suspect dahil sa madiklom na parte kang nasabing lugar nangyari ang pambabadil. Warang testigo as in warang nakakapagtaong impormasyon sa kung ano ang naging agi kang nangyaring insidente. Sinabi pa kang opisyal na nagdulag man ang suspect sa paagi ning pagdalagan asin wara ining ginamit na getaway vehicle. Mientras sa padagos man ang pagkondukta nin backtracking kang pulisya asin pag-review kan mga CCTV sa kataraid na lugar, tanganing tulos man na mahanap at madakop ang suspect. Iguanan in person of interest sa pambabadilgadan sa sarong lalaki na 37 anyos na Indian national sa Barangay Ilawod, Daraga, Albay. Base sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, iwal sa negosyo ang posibleng motibo sa pambabadilgadan sa nasabing biktima. Matatandaan binadilgadan ang biktima alas 7:25 nin Banggi ka nakaaging Lunes, Hunyo 9. Matapos umabot sa iyang rented apartment sa nasabing lugar. Sigon kay Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ini ang nagbutwa sa saindang inisyal na pagkalap nin impormasyon mantang nagpapadagos ang saindang investigasyon.
Gigibuhon sa aga Hunyo 13 ang turnover ceremony kan presenteng administrasyon na pinapamayuhan ni Governor Glenda Ong Bongao Pasiring. Sa masunod na administrasyon si Governor Noel Rosal sa Governor's Guest House alas 9 ng pagkaaga. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Governor Bongao, simple sana ang gigibuhon nindang seremonyas dahil simple sana ang programa anhagad ni Governor Rosal. Pakatapos ma-turn over kan mga papeles sa sunod na administrasyon, gigibuhon man ang pagmimiridbidan asin paghuron-huron kan mga dapat maaraman asin na masunod na lakdang kaibahan ang mga namamayo kan departamento kan gobyerno probinsyal. Para masiguro ang sanggatos na porsyentong kaligtasan kan mga maatindir sa Bicol Loco Festival na mapuon sa Hunyo 14 sagkod Hunyo 16, nagbilog ang Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office o DRRMO nin Incident Management Team o IMT para maging dagdag na seguridad sa mga bisita asin partisipantes kan aktibidad. Sigun kay Legazpi City DRRMO Chief Engineer Ladi Azur, papamayuhan kan IMT ang mga festibidad sa tulong aldaw na selebrasyon sa Old Albay Legazpi Airport Grounds kung sa sindaan mamanihar kan mga safety protocols. Aper kay ni sinabi pa kan opisyal na magkakaigwaman in Unified Command System para sa IMT kung sain mamukna nin tulong incident commanders, digdi kompwesto nin mga regional directors kan Bureau of Fire Protection Bicol, Philippine National Police Bicol, asin ang Department of Health Bicol. Mientras na i-implementar man ang full operations mode kan Emergency Operations Center sa irarom kan Legazpi City DRRMO. Day nagpatinag sa oran ang lokal na gobyerno kan Ligao kung saan matrayumpong na iselebrar ang 127th Independence Day sa Rizal Monument, Ligao City Park kunya na aldaw Hunyo 12 kasubagong aga. Bilang parte kan selebrasyon, ginibo ang wreath-laying ceremony bilang pagpugay sa mga bayaning naglaban para sa kalayaan kang nasyon. Presente sa aktibidad ang mga kinatawan hali sa man iba-ibang sektor, araw kang personahes kan lokal na gobyerno, barangay, mga jóvenes, national agencies, mga eskwelahan, NGOs, religious groups, asin mga pribadong institusyon. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows asin beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream asin nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health,
higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagudo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-eksperyensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Mga tugang, balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Inaprobaran kan Kamara de Representantes ang resolusyon na sertipikaran kan Office of the House Secretary General na nagsunod sa 1987 Constitution ang pag-aprobar sa Articles of Impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa sesyon kan plenaryo nagsumitir nin motion si Isabela Representative Faustino Ino D. na suguon ang opisina ni Secretary General Reginald Velasco na magpaluwas nin sertipikasyon may kinaaraman sa inaprobaran na resolusyon. Inaprobaran ni Deputy Speaker asin Antipolo City Representative Roby Puno ang presiding officer kan sesyon ang motion matapos na daing magkontradigdi. Kasimbagan ini sa enot nang inaprobaran na motion sa sesyon kan Senate Impeachment Court na suguon ang Kamara na magpaluwas nin sertipikasyon na nasunod ang konstitusyon sa isinumitir na impeachment kontra kay Duterte. Sinugo man kan Senate Impeachment Court ang Kamara kan 20th Congress na magkoordinar sa Senado kung interesado ini na ipadagos ang pagdangog kan impeachment case ni Duterte. Sinabi ni Batangas Representative Jervil Luistro sarong miyembro kan prosecution team na imposible ining mangyari dahil nasa 19th Congress pa sa nangunyan asin ang sesyon kan 20th Congress mabukas sa Hulyo 28, 2025. Senator Risa Hontiveros na plinano ang Duterte Block. Nagtutubod si Senator Risa Hontiveros na plinano kan Duterte Block sa Senado ang pag-uli kang Articles of Impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Segun kay Hontiveros na naglalataw na plinano kan Duterte Block na kumpuesto ninda Senator Ronald Bato de la Rosa, Bongo, Robin Padilla asin Amy Marcos na ulangon ang impeachment proceedings kontra sa Vice Presidente. Magigirumduman na kang Hunyo 10, nagpabor ang 18 senador na iuli sa House of Representatives ang Articles of Impeachment kontra kay Duterte. 5 senador man ang nagkontradigdi na kinakabilangan ni Hontiveros, Coco Pimentel, Grace Poe, Nancy Binay at Win Gatchalian.
Nagpalyar ang Kongreso na maaprobaran ang tigsusulong na dugang na sweldo para sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Dayon na naisalang sa Bicameral Conference Committee sa ultimong aldaw kan sesyon kan 19 Congress ang magkaibang bersyon kan Senado asin Kamara para sa dagdag na sweldo asin sagkod sa huri nagsayuma ang Kamara na iadaptar ang 100 pesos na daily minimum wage hike bill na enot nang inaprubaran kan Senado. Sa manifestasyon ni Senator Mig Subiri na iyo ang author kan wage hike bill sa Senado, mamundo niyang ipinaaram sa gabos ng mga obrero asin minimum wage earners na ginibo kan Senado ang gabos para ipaglaban an sa indang diretsyo para sa dagdag na sweldo. Sinabi niyang padagos na ipigpipirit kan Kamara na 200 pesos na aumento sa sweldo na araman na dai kakayanon kan mga sardit na negosyo asin kun ang Senado ang mag-adaptar sa bill kan Kamara sigurado na mabivito man sana ini kan Presidente. Enot nang sinabi ni Senate President Chis Escudero na wala sindang interes sa Senado na paboran ang 200 pesos na wage hike bill kan Kamara dahil warang pag-aadal na ginibo digdi ang mga kongresista. Apisar ka ini ipinasar ini kan House of Representatives sa ultimong semana kan sa indang sesyon. Nag-react si Philippine National Police o PNP Chief Nicolas Torre III sa pagkumparar sa iya ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa duwang breed ning ayam. Sa sarong interbista kay Remulla kan mga nakaaging aldaw, sinabi niyang dapat nakatakutan si General Torre kan mga mararaot na elemento sa sosyudad dahil saro ining bulldog asin pitbull. Dahil sa pinagsabihan ni General Torre na umatake, minaatake talaga ini. Kanhagada ning reaksyon si PNP Chief, sinabi ka ini na day niya masabutan kung pig-uumo siya ni Remulla o pig-asar siya ka ini. Pinag-unambitan niya ang Code of Professionalism na pigmimemorya kan kadete. Men who take up the profession of arms on their own free submit themselves to a law of perpetual constraints, dagdag pa niya. Sinabi pa niya na basta ika na sa organisasyon, iyo ini ang guidelines as in ini ang sinumpaan. Sa ultimong aldaw kan sesyon kan 19 Congress inaprubaran na kan poderosong Commission on Appointments o CA an ad interim appointment in the Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Maria Teresa Lazaro as in Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD Secretary Jose Ramon Pangilinan Aliling. Sa pagpadrino kan appointment ni Lazaro, iniladawan ini ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Ejercito Estrada bilang paragon of excellence sa Philippine Foreign Service. Saro sa bantog na kontribusyon kan sekretary, iyon sa iyang importanteng papel sa pamamahala kan tensyon sa West Philippine Sea, kaibahan ang pag-areglar kan padagos na supply para sa personal kan Philippine Navy na nakadesignar sa Ayungin Shoal. Apera kina Lazaro asin Aliling, kinumpirmar man ang appointment kan 7 ambassadors, siring man ang 52 na foreign service officers, lusot man sa CA ang promosyon kan 118 na senior officials kan Armed Forces of the Philippines. Kinumpirma ka Department of Education na makakaresibi ng 7,000 na kantidad kang annual medical allowance ang mga paratukdo as in non-teaching personnel sa nasyon. Ini parte kan inisyatibo ni Education Secretary Sonny Angara na kamauotan na paganahon ng pinansyal na kagabatan kan mga paratukdo sa saindang medical expenses. Gusto man kang ahensya na pakusugon ang healthcare access kan mga ini, asin mapauswag ang kamugtakan kang saindang salud asin maging produktibo bilang mga empleyado kan ahensya. Ang kantidad na ini mas halangkaw kupera sa dating 500 pesos na medical allowance. Sakop kan allowance na ini ang mga eligible diagnostic tests na nakapalaman sa DepEd order na in-issue kan 2020. Sinabi kan ahensya na ini bilang pagsunod sa saindang direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na siguraduhon na gabos ng mga paratukdo sa nasyon, dain ang problema sa saindang gastuson. Bareta sa ibang nasyon, inapod ni US President Donald Trump na nagkaigwa
nin magayon na bunga ang kasunduan sa pagultanan ninda kan China. Kasunod ini sa paghuroron kan mga representante kan US as in China na ginibo sa London. Pigahalat na sa nakaini ang magiging approval ni Chinese President Xi Jinping may kinaaraman sa nasabing issue. Magigarumduman na kanakaaging simana nagkasundo ang US as in China na magkaigwanin paghuroron sa telepono si Trump as in Xi para mapababa ang tensyon may kinaaraman sa pagpapataw nin mga taripa. Sa bareta niya to sa lado ng sports, pang-5 pwesto si Pinoy pole vaulter EJ Obiena sa natatapos pa sa ng FBK Games sa Netherlands. Matrayumpo kaining natapos ang 5.66 meters na parehong nagibo ni Keaton Daniel kang US as in Tao Zhong kang China. Dahil sa countback kung saan uminabot sa 2 beses sa ginibo ni Obiena para malukso ang 5.56 meters, nanginot sa nasabing torneo si Christopher Nilsson kang Estados Unidos. Ini ang primerong kompetisyon ni Obiena matapos ang pagdepensa kainisa sa iyang titulo sa Asian Championship kang nakaaging semana. Sunod na mapapalaban si Obiena sa Oslo Bislett ngunya na Hunyo 12. Naimbento kan sarong Pinoy innovator ang DIY hydroelectric generator kung saan nakayang makapailaw kan sa iyang bilog na harong sa paggamit nin raot na mga ekipahe, kagamitan, tubig asin plastic. Ibinida sa Facebook post ni Ronald Butch Rentino ang sa iyang imbensyon sa pagsasabing dakulaan maitatabang kaini lalo na sa indang lugar na nagkukulang sa supply nin kuryente. Mahihiling sa iyang video na pinost na matapos niyang ikaag ang DIY generator sa nag-aagos na salog karani sa inda, nag-ilaw ang bumbilya sa indang harong. Gamit ang 12 pidaso nin plastic na bote nin lana asin lumang pyesa nin washing machine, nabilog ni Ronald ang DIY hydroelectric generator. Para po sa satuyang special story, sarong ama sa Ecuador ang naging kontrobersyal matapos niyang palitan ng female ang sa iyang kasarian sa gabos niyang official government documents as in identification cards. Ang persona na si Rene Salinas Ramos, presenteng nakikipaglaban para sa kustudya kanduwa niyang aki na babae laban sa iyang ex-wife. Si Ramos nagtutubod na mas pigpapaboran ang nin Ecuadorian legal system ang mga ina sa mga arog kaining kaso kung kaya nagdesisyon siya na papalitan ang gabos niyang dokumentos na gibuho na female ang sa iyang kasarian. Segun kay Ramos, sobrang saraong taon na may kabanga niya dahil nahihiling ang sa iyang mga aki. Mauot niya na mapasaiya sa kustudya ang mga aki lalo na mabalitaan niya na naging biktima ng pisikal na abuso ang bunso niyang aki mantang nasa poder kan ina. Sa Ecuador, pigtutubudan kang gobyerno na magpili ang sa indang mga residentes 18 anyos pa itaas kung ano ang gender na gusto niyang ikaag sa iyang opisyal na mga dokumentos as in identification cards. Ngunyan na aldaw Hunyo 12 taon 1898, formal na iprinoklamar ni General Emilio Aguinaldo ang independensya kan Pilipinas sa Aguinaldo Ancestral House sa Kawit, Cavite. Pinanginotan ang okasyon sa paagikan pagtugtog sa enot na pagkakataon kan Philippine National Anthem, kasabay ang pagwagayway kan bandera kan Pilipinas asin ang pagbasa kan proklamasyon nin independensya. Ang pambansang awit kan Pilipinas na nagsasalming sa pakikibaka asin karangalan kan mga Pilipino sa paghangad nin kalayaan sa mga dayuhang nananakop ang ginibo ni Julian Felipe asin tinugtog kan San Francisco de Malabon Band. Ang liriko kan kanta na sinurat man sa lingwaheng Kastila ni Jose Palma pagkatapos nin sarong taon. Ang pambansang watawat naman kan Pilipinas ginibo sa Hong Kong ni na Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo asin Delfina Herbosa. Sa kada kanto kan puting tatsulok sa bandera may nakatahing bituon na nagsasagisag sa 30 kan Pilipinas, ang Luzon, Visayas, asin ang Mindanao. Sa tahuman kan tatsulok sarong aldaw na may 8 sinag
ang nakaburda kung sain pigre-representar kaini ang 8 probinsya sa Pilipinas na enot na nag-alsa laban sa Espanya. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay iba sina Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado teknikal, katuwang tapo si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez an sa tuyang IT. Social media writers, Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Happy Independence Day po. Happy Independence Day. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng